Donncha ar ais arís. Ó, féach air seo. Ar aon nós! Bhfuil pian ort? Cluas, béal, súil, srón, cluas eile, bhfuil pian ort? Mar inniu, tá mé chun dul chuig an Dr. Dan. Dochtúir an-dhifriúil, tá mé ag rá leat, nílim cinnte ar chóir Dan nó dainséarach a rá. Tar liom agus léimid leabhar le chéile! An Dr. Dan le Dairena Ní Dhonnchú agus léaráidí le Bróna O'Hanlon agus ba é Ó Briain Press a chéad d'fhoilsigh. Féach ar an dochtúir. Ó, tá sé tar éis breathnú isteach in inchinn mo dhuine. N'fheadar cén saghas dochtúir atá ann. Feicfimid. Ó, féach, tá an fear tar éis teacht chuig an dochtúir, féach. Cá bhfuil an phian? Níl an áit ag breathnú rómhaith, féach. Rud a dhéanann damhán alla, féach, líonta agus an damhán alla ag teacht anseo, dochtúir, ó, dainséarach, ó, n'fheadar an seo an dochtúir ceart le cuairt a thabhairt air. An bhfuil sí i do cheann? Féach, tá sé tar éis é a ghearradh le breathnú an bhfuil an pian istigh ina cheann. Níl sí i mo cheann! An bhfuil sí i do bholg? Féach, tá sé tar éis é a lí agus tá gléas mór dainséarach, ceapaim, ag déanamh iniúchadh ar a bholg. Níl sí i mo bholg! Níl sé ag breathnú róshásta anois. An bhfuil sí i do scornach? Níl sí i mo scornach! Béal ar oscailt aige. Ouch. Féach an madra ansin. Níl seisean ag lorg breathnú róshásta in aon chor, an bhfuil? An bhfuil sí i do chluas? Féach, is é ag cigilt istigh ansin. Níl sí i mo chluas! Féach an madra ansin ag breathnú ansin. An t-am ar fad. An bhfuil an phian i do lámh? Níl sí i mo lámh. An bhfuil sí i do lámh eile? Níl sí i mo lámh eile. Ó, féach agus é casta ansin ionas nach féidir leis na lámha a bhogadh in aon chor. An bhfuil sí i do chos? Níl sí i mo chos. Ó, agus an sá mór, féach air sin. Yikes. An bhfuil sí i do chos eile? Níl sí i mo chos eile. Ó, nó bheadh ar, bheadh sé tar éis an lámh a bhaint de leis an sábh mór, nach mbeadh? An bhfuil an phian i do shúil? Níl! An bhfuil sí i do shúil eile? Níl! Féach, ó, is an bhfuil sí ag breathnú scanrúil ansin? Ó, féach ar an madra freisin, ceangailte suas. Níl sí i do cheann, níl sí i do chluasa. Níl sí i do scornach. Cá bhfuil an phian? Mar níl sí i do bholg. Níl sí i do chosa. Níl sí i do lámha. Ó féach, tá an madra fós ceangailte, féach, béal agus cosa go léir. A dhochtúir, níl aon phian orm! Féach, tá sí ag rith anois. Ó, níl an madra róshásta leis an dochtúir, agus níl an dochtúir róshásta leis an othar. Agus tá gach éinne ag rith, féach. Woo! Féach, tá an phian imithe anois. B'in an Dochtúir Dan nó an Dochtúir Dainséarach. Ar aon nós. B'in scéal maith, súil agam gur thaitin sé libh agus beidh mé ar ais go luath. Slán!